Efendim 5 aylık hamile, erken doğum olduğu için çocuk vefat etmiş. Pegasus Hava Yolları'nın Sabiha Gökçen Gazipaşa seferini yapan uçağındaki 5 aylık hamile olduğu öğrenilen yolcu erken doğum yaptı. Doğum sonrası bebek hayatını kaybederken o anlar telsiz konuşmalarına yansıdı. Devam ediniz efendim. Efendim 5 aylık hamile, erken doğum olduğu için çocuk vefat etmiş. Anlaşıldı efendim. Geçmiş olsun, başımız sağ olsun o zaman. Başımız sağ olsun efendim, sağ olun. Jet due to prior to traffic. Turn right big 100. Okay, right John, heading to 100 and stop distance 7,000 feet until Caesar November Golf.